¿Alguna vez te ha pasado que escuchas una canción y dices, ¿eso ya lo había escuchado antes? Pues prepárate para una dosis de indignación musical porque hoy vamos a desenmascarar a esos éxitos que se robaron la inspiración de otros, con todo el descaro del mundo. Comenzamos. He's so fine. Wish she were mine. My sweet Lord, my Lord. Say oops, upside your head. Say oops, upside your head. Say oops. Atención, melómanos de alta alcurnia y guardianes de música con alma. Si has llegado hasta aquí es porque, como yo, sabes que no todo lo que suena es música y no todo lo que vibra merece aplausos. Este canal es un oasis en un desierto de autotune y letras recicladas, pero mantenerlo requiere algo más que pasión. Se necesita apoyo y no precisamente moral. Conviértete en miembro de este canal, deja un super gracias o un donativo y asegúrate que este espacio siga existiendo para burlar a las nuevas joyas musicales. Si no lo haces por mí, hazlo por tu dignidad auditiva, porque si no rescatamos esto juntos, ¿quién lo va a hacer? ¿Bad Bunny? ¿La banda MS? No me hagan reír, por favor. Apoya ahora y salva la buena música. Un peso a la vez. Gracias. Yo soy Sergio Serrano en TataTube, bienvenidos una vez más a esto que es la música de tu vida, donde la música de calidad se respeta y las copias baratas se señalan con dedo inquisidor. Hoy vamos a hablar de esos éxitos que hicieron historia, pero no precisamente por su originalidad. 10 canciones que se ganaron la fama gracias a la inspiración ajena. Prepárate para descubrir que algunas de tus rolas favoritas en realidad son plagios, con todas sus letras. Pues empecemos con el primer caso de robo musical en Despoblado aquí en la música de tu vida. Acabamos de escuchar Got to Give It Up del señor Marvin Gaye. Uno de los grandes íconos del soul, se ganó su lugar en la historia con su voz inconfundible y su estilo elegante, con múltiples premios Grammy y una influencia que se extiende hasta nuestros días. Gaye fue un maestro en combinar sensualidad con crítica social. Got to Give It Up es uno de esos temas reconocidos, lanzado en 1977. La canción tiene ese ritmo relajado, con una línea de bajo hipnótica que te atrapa desde el primer segundo. La letra habla de cómo vencer la timidez y disfrutar de la pista de baile. Una oda a dejarse llevar por la música. Lo que no se dejó llevar tan fácil fue su legado, porque años después, bueno, primero vamos a escuchar el siguiente tema para que se los explique. Vámonos con el siguiente tema en este playlist de plagios aquí en la música de tu vida. Robin Thicke se hizo famoso con esta canción en 2013, aunque seamos honestos, la fama le duró poco menos que una story de Instagram. El tema se convirtió en un éxito mundial, pero también en el centro de una demanda por plagio. La canción tiene una base funky que suena demasiado familiar, y aunque Robin juraba que no había copiado nada, los tribunales no pensaron lo mismo. El parecido con Got to Give It Up era tan evidente que hasta Stevie Wonder lo hubiera notado. Aunque no hay mucho que discutir, lo que empezó como un homenaje terminó siendo vil calca. Qué poca creatividad, mi Robin. Es como si hubieran agarrado la rola de Marvin, le hubieran puesto un filtro de Instagram y lo hubieran vendido como nueva. En 2015, un juez dictaminó que Blue Red Lines copiaba elementos de Got to Give It Up. Robin y Farrell tuvieron que pagar una lana a los herederos de Marvin. Qué vergüenza, la verdad. Es como si te copiaran la tarea en la escuela y te cacharan. Pero bueno, la rola sigue sonando en las fiestas como si nada hubiera pasado. La gente baila como si estuviera en un karaoke de plagios. En fin,
Una rola pegajosa, pero con un historial de plagio que la hace más pirata que un DVD de La Lagunilla. Honestamente, qué descarados. Es como si te vendieran un iPhone pirata y te dijeran que es el último modelo. Pero en fin, vámonos con el siguiente tema en este playlist de grandes plagios en la música. Aquí, en la música de tu vida. He's so fine. Wish she were mine. Uno de los grandes clásicos en la historia de la música es sin duda este de He's So Fine de The Chiffons. Un grupo femenino de los 60 nos regaló esta joyita de la música pop. He's So Fine es puro girl group de la época. Melodías pegajosas, armonías celestiales y letras sobre el amor adolescente. Lanzada en 1963, la canción se convirtió en un éxito instantáneo, escalando las listas de la popularidad, un clásico que te transporta a los sock hops y los peinados con laca. Una verdadera cápsula del tiempo musical, pero como verán, el tiempo no perdona, y a veces ni la originalidad. Vámonos con el siguiente tema en este playlist de grandes plagios en la historia de la música, aquí en la música de tu vida. My sweet Lord, my Lord. La neta, yo también me sorprendí. ¿Quién iba a pensar que el señor George Harrison, el Beatle tranquilo, nos sorprendió a todos con My Sweet Lord de 1970? Una canción que a simple vista parece un himno espiritual, pero que en realidad escondía un pequeño secreto. O no tan pequeño. La melodía supuestamente inspirada en el Hare Krishna mantra resultó ser sospechosamente parecida a He's So Fine. ¡Qué coincidencia! Harrison, con su aura de paz y amor, terminó en los tribunales por plagio. ¡Qué ironía! Un juez dictaminó que Harrison había subconscientemente copiado la letra. Subconscientemente, como si uno se tropezara con una melodía ajena mientras duerme. Al final, Harrison tuvo que pagar una buena lana a los compositores de He's So Fine. La neta, qué vergüenza. Es como si te cacharan copiando en un examen de religión para tu primera comunión. En fin, una rola espiritual con una historia totalmente terrenal. Una prueba de que hasta los Beatles pueden caer en la tentación de la copia. ¡Qué vergüenza! ¡Qué descaro! Vámonos con el siguiente tema en este playlist de plagios en la historia de la música, aquí en la música de tu vida. Huey Lewis and the News, esos tipos que nos hicieron bailar hasta que nos dolieron los pies en los años 80, nos regalaron esta joya llamada I Want a New Drug. Y vaya que era una joya, un himno a la libertad y la diversión, con una letra que te invita a escapar de la rutina como si no hubiera mañana. La canción tiene ese ritmo pegajoso que te hace mover el esqueleto sin control y una letra que te invita a cantar a todo pulmón, aunque no te sepas la letra. Un clásico que sigue sonando fresco y actual, una prueba de que la música buena nunca pasa de moda, aunque pases de los 40 años. Es como si le hubieran puesto fórmula a la rola, para que se mantuviera joven para siempre. Otro gran tema sin duda, pero también tiene su historia de plagio. ¿Quieren escucharla? No se despeguen, vamos con el siguiente tema en este playlist de grandes plagios en la historia de la música, aquí en la música de tu vida. Ray Parker Jr. nos regaló uno de los temas más icónicos en la historia del cine con Ghostbusters. Esta canción, compuesta para la película del mismo nombre, se convirtió en un éxito mundial y un himno de la cultura pop. Y cómo no, la letra divertida y pegajosa junto con la melodía pegajosa hicieron de esta canción todo un fenómeno que sigue vigente hasta el día de hoy. Es como si la canción tuviera vida propia. Es imposible escuchar Ghostbusters sin querer bailar y cantar, aunque estés en el funeral de tu abuela. Una prueba de que la música tiene el poder de unir a las personas y crear momentos inolvidables, incluso si estás rodeado de fantasmas. Y si se dan cuenta, el riff de este tema de Ghostbusters es muy parecido al tema de Huey Lewis and the News, I Want a New Drug. Pues bueno, ahí se las dejo en los playlists, las pueden escuchar completas y se darán cuenta de que sí son muy parecidas. Vámonos con el siguiente tema de este playlist de grandes plagios en la historia de la música, aquí en la música de tu vida. Say oops upside your head. Say oops upside your head.
En 1979, The Gap Band soltó este temazo que se llama Oops Upside Your Head, un rolononón que definió el groove de la época, con ese bajo infeccioso, una percusión imposible de ignorar y un coro que te hace mover el esqueleto aunque tengas dos pies izquierdos. Este fue el himno de las fiestas antes de que a alguien se le ocurriera que bailar era solo restregarse contra otro ser humano como si fuera velcro. Y no olvidemos el icónico baile en línea, ese en el que todos terminamos en el suelo haciendo el ridículo, pero felices. Lo impresionante es que después de más de 40 años, sigue sonando igual de fresca, mientras otros éxitos duran menos que la batería de un celular chino. Pues bueno, este fue el tema original. Vámonos con el plagio, no se lo esperan, seguro les va a sorprender. Vámonos con el siguiente tema en este playlist de grandes plagios en la historia de la música, aquí en La Música de tu Vida. Efectivamente, señores, acabamos de escuchar Uptown Funk, la rola que hizo que una nueva generación creyera que Bruno Mars había inventado el funk, cuando en realidad solo lo sacó del baúl. Lo pulió un poco y le cambió la etiqueta. Mark Ronson y su banda de reciclaje tomaron la esencia de Oops Upside Your Head, le dieron un lavado de cara y lo vendieron como la gran novedad. No me malinterpreten, la canción tiene su onda, te hace mover las caderas y suena fiesta instantánea, pero el parecido con la canción de The Gap Band es tan evidente que ni ellos mismos pudieron negarlo. De hecho, tuvieron que agregar a los originales en los créditos porque el plagio era más descarado que un político en campaña. Así que, cuando escuches Uptown Funk y te sientas con ganas de bailar, recuerda que el verdadero groove ya existía desde los 70 y lo hizo The Gap Band. Lo demás es solo un remix con traje nuevo. Nuevamente, no me malinterpreten, la rola de Uptown Funk es buena. Sin embargo, es muy parecida y es un plagio, se nota a leguas. Vámonos con el siguiente tema en este playlist de grandes plagios en la historia de la música, aquí en La Música de tu Vida. ¿Le suenan parecido? Bueno, pues este tema es original de Taurus, una banda de rock psicodélico de finales de los 60. Nos dejó esta joyita oculta llamada Spirit, un tema instrumental con una melodía delicada y una atmósfera mágica, que evoca paisajes oníricos y viajes astrales. Una canción que a pesar de su belleza pasó desapercibida para el gran público, pero que dejó una semilla que germinaría años después en un clásico del rock. La melodía de Spirit es como un susurro celestial, una invitación a la introspección y la contemplación. Sus arreglos sutiles y su atmósfera envolvente crean un ambiente de sueños, transportándonos a un mundo de fantasía y misterio. Una canción que, a pesar de su sencillez, tiene una profundidad que invita a la reflexión, un verdadero tesoro para los amantes del rock psicodélico y la música instrumental. Una pieza que demuestra que la belleza no siempre necesita palabras para expresarse. Un recordatorio de que la música puede ser un viaje espiritual, una experiencia trascendental que nos conecta con nuestro ser interior. Una joya que merece ser redescubierta y apreciada en toda su magnitud. Y pues sí, señoras y señores, tiene su plagio, y estoy seguro de que ya saben cuál es. Pero si no, vamos a escuchar 5 segundos en este playlist de grandes plagios en la historia de la música, aquí en La Música de tu Vida. And she's buying the stairway to heaven. ¿Sorprendidos? Definitivamente. Led Zeppelin, la banda que definió el sonido del hard rock, nos regaló este himno generacional llamado Stairway to Heaven, una epopeya musical de 8 minutos con una estructura compleja y una letra enigmática, que ha sido objeto de innumerables interpretaciones y debates. Una canción que ha trascendido el tiempo y se ha convertido en un símbolo del rock clásico. Pero como todos sabemos, la grandeza no siempre viene sin su controversia. La melodía inicial de Stairway to Heaven ha sido objeto de acusaciones por plagio por su parecido con Spirit de Taurus. ¡Qué coincidencia! ¿O no? Un tema que ha generado debates apasionados entre fans y críticos y que ha llevado a demandas y juicios. Una verdadera novela de rock and rollera. Al final, un jurado determinó que no había plagio, pero la polémica sigue viva, porque sí, la verdad es que es muy parecida, como si le hubieran puesto gasolina al fuego de la controversia. En fin, una rola épica con un historial polémico, una prueba de que hasta los dioses del rock pueden ser terrenales. ¡Qué descaro! Pues bueno, y así llegamos al final de este desfile de plagios.
con más descaro que reggaetoneros rimando mami con papi. La música, como cualquier arte, se inspira en lo que ya existe, sí, definitivamente. Pero una cosa es inspirarse y otra cosa muy distinta es fusilarse la rola entera. ¿Conoces otro plagio musical que merezca el desenmascaramiento público? Déjalo en los comentarios y no olvides suscribirte al canal, porque aquí en La Música de tu Vida, el Tata Tiu no perdona y menos olvida las grandes canciones. Pues bueno, ahora sí, yo con esto me despido, no sin antes recordarles, activen la campanita, compartan, suscríbanse, ayuden a hacer de este esfuerzo para recuperar la música viral. Un abrazo de su amigo el Tata Tiu, adiós. Oh.